Mi broća, to si ovaj recupera, to je to ma kažu to prospenija podopera. Pemirsa, kebakaran hutan di tengah cuaca panas memaksa pemerintah Yunani mengevakuasi warga di sejumlah wilayah. Kobaran api membakar area hutan di utara Tesaloniki, Yunani. Di tengah pekatnya asap, petugas pemadam kebakaran berjuang untuk memadamkan api. Melalui pesan darurat, pemerintah Yunani memerintahkan warga di Antopoli, Filotei, dan Galini untuk meninggalkan rumah mereka. Pihak berwenang kemudian mengumumkan penangkapan seorang pria 76 tahun yang dicurigai sebagai pelaku pembakaran. Sekitar 115 petugas pemadam kebakaran, 38 mobil damkar, dan pesawat penjatuh air dikerahkan. Angin kencang dan cuaca panas membuat upaya pemadaman menjadi sulit untuk dilakukan. Tim dari militer Spanyol dan petugas damkar Portugal berupaya memadamkan kebakaran hutan besar di Portugal. Api melahap lebih dari 12.000 hektar hutan saat gelombang panas yang hebat melanda Portugal. Suhu tinggi, vegetasi kering, dan angin kencang terus memperparah kobaran api. Kebakaran hutan ini adalah salah satu yang terbesar yang melanda Portugal selama musim panas. Ratusan petugas damkar, puluhan mobil dan pesawat udara dikerahkan untuk mencegah api mencapai permukiman warga. Kebakaran hutan serupa dilaporkan terjadi di Spanyol dan Eropa Selatan. Pemirsa, petugas pemadam kebakaran di negara bagian La Guaira, Venezuela kembali menemukan 3 jenazah dari sebuah gedung. Petugas pemadam kebakaran kemudian mengevakuasi jenazah ke kamar mayat di La Guaira untuk diidentifikasi.
Insinyur geologi dari Republik Dominika mengatakan upaya penyelamatan terhambat oleh reruntuhan bangunan yang berbentuk pipih. Tim penyelamat akan sulit mencapai area tersebut karena ada ratusan ton beban di atas orang-orang yang terjebak bangunan. Gempa bumi kembar di Venezuela pada 24 Juni telah menyebabkan 3.000 orang tewas, 16.500 orang terluka, dan 16.000 orang kehilangan tempat tinggal. Pemirsa, pertunjukan kembang api spektakuler memeriahkan perayaan Hari Kemerdekaan Amerika Serikat ke-250 di Washington DC dan New York. Happy 250 years America! Presiden Amerika Serikat Donald Trump menggunakan pidatonya pada Hari Kemerdekaan Amerika Serikat untuk memuji kekuatan militer Amerika Serikat. Trump mengklaim serangan Amerika telah menghancurkan Venezuela dan Iran. Our rise to being the world's strongest and most powerful nation was no accident of history. We rebuilt our military in my first term. We used it a little bit in our actually, I should say third term, but I won't do that because I don't want any controversy. But we use it, and we've had tremendous success. You look at Venezuela, you look at Iran, we wiped out their military. To its right, the banner that flew atop our flagship after America's Navy sank the Spanish fleet to the bottom of the Manila Bay, one of the greatest naval victories in history. Much like our recent victory by sinking the entire Iranian Navy, 159 ships, to the bottom of the sea, all done in just